rumah panjai kitai. Ya, tabi bala mayuh. Semua kita ke sekali tu nya udah datai ba RRPK kitai tu lalu aku baka selama mega deka nampung cherita empulu kitai ke sekali tu nya ba tusun ti ke 71. Nyadi cherita kitai dilengka ke ba tusun 70 nya tadi. Kalai empulu tu nanya ka penyadi rumah sida iya ngagai sida neging ke nyau penuh ba pala tangga meda penatai iya. Taja pia nadai siku sida nya tadi ngelala tudah empulu tu laban ne sida iya endang enda kala meda empulu. Empulu tu ada di ba langkau umai sida iya lebih 20 taun ke udah. Tuai rumah neging enggau siku dua sida serumah udah ne meda empulu lebih agi maya sida ke dibai Bujang Ilau ngagai menua sida iya pemulai sida ke ngayau suba. Lebuh empulu agi dara suba sebedau iya ke ditaban ke agin seduai ajuk ne. Neging pan bisi mega iya udah meda empulu laban iya ke selalu ngetu ba sida tuba enti iya bisi mansa langkau sida nya tadi. Tang utai nya udah kelalu lama nya kebuah Neging tu asai ke deka ngelala asai ke enda iya lebuh iya merening ngagai empulu ke baruh ke bediri ba tengah laman din tadi. Orang ke bukai ke endang enda nemu empulu sekali sigi ngumbai empulu nya indu munsuh meh ku jaku. Dikena munsuh tu ngumpan sida iya ngambi ke sida neging lalu enda sedia tauka ngadang enti peda ke indu nya. Pia ku sekeda sagam ati sida nya tadi ne. Lebuh kita ninga cherita tu munyi tu entu mayuh kita nanya dalam ati kita enda. Bah dini alai sa nibung enggau sida lidam deh. Enda pia tanya kita. Nama kebuah empulu tu tenyu datai kediri diri iya enda begulai enggau sida nya deh. Dini alai selikau anak empulu deh. Ya anang guai dulu. Kitai majak ke cherita empulu ke deka niki lalu nanya ka penyadi rumah. Lagi kitai nya tadi nikal enda lama ke pun baru ngagai sida nibung enggau sida lidam. Ngiga dini alai sida nya enda sereta enggau empulu. Kedua kali empulu nanya sida nanya ka penyadi rumah. Tang neging tu tadi agi ke kasak lalu bedau nyaun empulu madah ka rumah nya jadi tauka enda. Meda baka nya dia empulu nanya ka nyau ketiga kali iya nanya. Udah nya tadi ko jerita neging tu laban iya ke agi bedau mengkang bediri ba tangga dia ne. Nya mih iya nya baka kaka nurun ke baruh baka ke enda ga iya. Aya bisi orang nama tuba ba rumah kita tu pia ku Empulu. Iya nyuna nanya ka penyadi rumah agi udah nya. Nyun nanya ka apai iya. Eh nama iya nyun nanya ka iya tuba da. Nama kaban tuba indu nya pia. Eh ni kitai nemu. Kada ne anak iya enggau indu bukai nya kini. Mar orang baka iya tuba laban enda mayuh rambang. Pelaba aku nya ke bah indu nya ngiga iya. Ku sida enggau bejaku enggau diri sama diri lebih agi sida ke ba pala tangga nya tadi. Aaa ni kita ke ba ruai dia uji padah ku enggau tuba kitu ke dulu. Padah ke iya bisi indu temuai nanya ke iya ba tengah laman ditu. Pia ku Neging tu bejaku ari iya ke bediri ba tengah-tengah tangga nya tadi. Ngasuh sida iya madah ke tuba. Tuba tu bedau ba tengah ruai din iya. Au ninga nya tadi dia orang lalu belanda madah ke tuba. Tuba tu baru ka ngangkat ke diri baru bediri. Nemu nya deka pulai ngagai ruai iya empu kini iya tau ke iya nya ka nitih ke sida ke betugung ba pala tangga nya. Kitai enda nemu. Meda tuba tudah bediri dia orang nya ke bepadah nya tadi lalu ngangau ke iya. Aya tuba uji deh meda dulu sapa indu ke ba tengah laman dian nya tenanya ke deh. Kada enda kaban ding kini kami tu nadai ngelalai iya siko tu. Dia aja ke tanya ke iya. Pia ko orang ke bepadah nya tadi ngangau ke tuba. Ninga nya dia tuba lalu mansang ngagai pala tangga. Meda tuba datai ba pala tangga dia sida lalu meri awak ngagai iya awak ke bisi endur iya nyenguk ke baruh gin ngagai tengah laman. Peda ke tuba dia neging lalu bejaku Enggau enu ke baru anyi enta nanya ke dek kami ke ditu enda lalai iya. Ngelala deh enggau sapa indu nyin peda deh. Pia ku neging sambil nunjuk ke empulu tu ke bediri ba tengah laman ti. Tuba tu pia ga taja pan empulu nya anak iya. Laban ke bangat lama enda kala meda anak inya tadi. Ka bisi ke meng lima taun tauka lebih ari nya. Dia iya pan nya baka neging. Terubah iya meda iya sigi enda ngelala perni iya baru. Tak baka ke pi pas anak iya empulu ga indu nya peda iya. Taja pia tuba lalu belubah-lubah. Nurun tangga ke baruh. Neging alun tudi ari belakang. Eh, jimat pasal wai deh anak anak ngadang. Ni kitai nemu. Engka bala iya tudah nganti sebelah tisi jalai penai nya dia. Pia ku orang bejaku ari atas. Neging serai tuba ke nurun nya tadi endang betangkin keluko nya. Tang nadai mai kereban bukai. Kira ka empat tangkal agi meh gigi tangga nya bedau deh turun tuba iya ke dulu ari neging tadi. Dia empulu lalu ngansak semak agi ngagai kaki tangga lalu bejaku, Apu deh nya apai aku. Pia aku empulu, aku tu apai aku empulu agi ngan deh. Agi ngelala deh apai. Pia aku empulu. Ninga nya tang empulu dia deh tuba tadi. Tenaka iya pengaga ati. Tena berasai kaki iya ke nurun tangga enta salah indik iya. Nyuna ngindik tangkal gigi tangga iya ke ke baruh agi. Kaki iya lalu tepawah uhh ngelawong empat iti gigi tangga nya da baruh din. Dia deh tuba tak lalu labuh dia nya tadi lalu tetungkam ke tanah gin terengkah ba mua empulu ke benung belanda reramang enggau jari iya tadi deka gawa gaga merap apai iya. Meda utai baka nya dia neging ke entudi ari belakang lalu terjun ke baruh seduai iya empulu lalu sama beguai-guai ngangkat ke tudah tuba. Nya meh tudah entuba ku jerita nyau kusil-kusil meh iya udah ke labuh ari tangga nya tadi. Nyadi tudah empulu nyu nyabak meda apai iya ke salah singkang nya tadi lalu labuh ke tanah. Tudah tuba pa nyau nuduk kediri ba kaki tangga dia. Empulu udah nya nyenggau sabak-sabak iya merap apai iya. Nasit ga tuba ku jerita weh. Enda tentu pedis siga lebuh ke tekelambang singkang lalu teterap tetingkap ba kaki tangga nya tadi. Apai apai pedis da apai. Ni deh pedis apai. Pia ku tudah Empulu nanya apai iya sambil murus apai iya. Ka bebuya sebening lalan tudah tuba weh. Laban kening iya tadi kenyau tetachak ngagai tanah ba tengah laman dia. Anu lama dinga tadi iya pan nyau mega baka ke nadai apan nama ga tudah tuba. Dinga tuba lalu merap anak iya empulu enggau sabak-sabak. Seduai mapai apan lalu begauk enggau pangan diri. Nyadi tudah neging nyuna nemu utai agi meda utai bansa nya. Laban ne seduai nya tadi ti nyau sama bela nyabak gauk pangan diri. Iya semina bediri dedegi ngimbai seduai menyanak nya. Bala sida ke ba pala tangga pan sama temati kutu. Laban ne sida eh lalu bedau nemu sapa indu ke begauk enggau tuba nyau beberap ba tengah laman dia tadi. Asil ne madi ulih mulai kediri di anak nemu ke di jalai pulai kitu. Ni laki ne denun. Pia ku tudah tuba. Panjai cerita nya apai lagi aku nusi ke dek. Pia ku tudah empulu bejaku enggau apai iya. Au manah. Ti pia niki meh tuan endun pulai ke rumah. Pia ku tuba weh tai au madah ke anak iya. Nyau ninga randau tuba seduai empulu nya tadi nya baru neging nyau ngelala indu nya endang tak empulu neh. Anak tuba ke jadi enggau anak Raja Empeliau. Nai dei tu tadi pia endu empulu endang ngutuk aku tadi endun. Asai ka ngelala asai ke enda aku tu endun aya deh neging. Agi ingat ka aku deh endun. Pia ku tudah neging bejaku sambil merap empulu. Nama meh kebuah aku enda ingat ke dek aya tadi ke ira ingat ka aku. Pia ku tudah empulu nyaut aya iya neging. Nama deh nya udah nemu sapa indu nya. Dia neging nyau rerauh ari tengah laman da baruh din. Ngasuh sida ke ba pala tangga dia tadi rari ke bukai ngambi kena ngempang jalai sida iya nya tadi niki ke atas. Baru neka niki sida tiga dinga kenu chapuh orang datai ari jalai penai. Peda ta bala sani buang enggau lidam. Sida ke datai nya tadi nyangau panyung-panyung gaga. Peda sida mega bisi anak mit ba atas bau nibung. Nambah ke nya, tudah kelukuk seruai bini iya Puyu pen sama mega bisi enggau orang dia. Oh meda sida nya tadi nyau datai, sida ke deka niki pen lalu enda nyadi. Nganti sida nya ba tengah laman dia dulu, ba kaki tangga. Datai ba tengah laman dia Nibong lalu ngingkaska selikau ari tadan bau iya lalu ngengkahka iya ba tanah. Selikau lalu belanda ngagai indai iya Empulu. Tu manda aku apai dibai aku pulai. Aku nadai utai dibai aku pulai kitu anak tu aja. Pia ku Empulu madahka apai iya tuba. Meda baka nya dia tuba lalu nanggung uchu iya selikau lalu deh berap iya deh gaga ke iya. Apu siga enda penapat muchu aku tu deh. Tu baru iya ila. Pia ko tudah tuba. Selikau nama uchu deh nyapai. Peda deh ba perut iya nya berengkah ari rusuk iya lalu melit tubuh iya bisi likau. Nya kebuah ake iya ke din lalu ngaga ke nama iya Selikau pia ku Empulu. Madah ka apai iya tuba. Apo amat ga nih nuan tu sigi nyadi raja berani uchu ku tu ila. Ku tuba ga sambil agi gaga ku uchu iya ba tengah laman dia. Bah kati kitai tu lalu niki diatu? Pia ku Neging nanya sida dia. Ninga nya dia megong kena tuai burung sida ba rumah Neging nya tadi lalu nyaut. Ti ba penemu aku dom taja pan hari nyu udah lemai endar. Uchu ke datai mai anak iya patut ditiki kitai enggau adat enggau basa laban iya lama udah enda begulai enggau kitai lalu nambah ke nya iya datai pulai kitu mai anak mai ensia. Pia ku Megung bejaku. Nyaut Neging nya tadi. Ndai enti pia nama adat patut da kena kitai da niki ke seduai nya Dayak, ku Neging. Nadai utai bukai dum tiki ke ngena babi ti kita bisi babi enggau piring lapan kena seduai iya niki lalu piring semilan kena nyambut seduai ba bilik penaik seduai iya empu agi. Pia ku Megung. Eh babi bisi menya dia. Tang rengka piring nya kena sempat nyendia ke nya. Pia ku Tuba bejaku. Lagi meh sida ke enda indu nya besaup ngadu ke nya unggal. Pia ku Neging. Peda kenu maya nya tudah lunggak indai empulu. Nya enggau sabak-sabak kenu iya nurun ari tangga ari atas mansang ke tanah. Ka gaga ka anak iya. Jiman ke deh nurun jiman ke deh nurun ngai kalah india baka ngayah tuba tadi. Nalah deh ngenterap singkap baru ku orang madah ke iya. Lunga enda mending jaku orang tudah empulu lalu belanda ngagai indai iya. Nya meh seduai mindai tadi ku jerita nyu sama rerauh nyabak gawa pangan diri ba kaki tangga dia. Tudah lunga nya munyi sabak orang ke nyabak ke kitai mensia ke baru udah mutus ke seput. Orang ke nangkap babi pan sigi lama ke udah. Udah nyau nangkap babi sida tuba empu ba ujung bilik sida iya. Sida ke indu udah ke digerah neging lalu beguai-guai ga nyendia ke rengka piring iya ke diguna dikena niki ke empulu. Seruai anak iya selikau. Nama tenda berasai utai da kereja jamah udah japai udai. Lama agi aku ke bejaku dinga kita nusi jerita tu. Peda utai pan nyudah sedia magang. Babi alu dipelintang sida ba kaki tangga. Udah nya sida iya lalu nganchau tikai ba tengah laman dia. Udah temu nya sida alu miring. Udah miring, babi palu dibanchak selikau, anak empulu. Taja pia agi mit, bedau tentu nemu utai lebih agi megai enteran sangkuh manchak babi nya tang aya iya nibung ngajar iya mega megai enteran sangkuh lalu bekeni ko ngeram ke mata sangkuh nya manchak babi ke dipelintang sida ba kaki tangga. Dah babi mati, nya baru sida lalu niki ke rumah. Datai sida iya ba ruai tuba empu, ba pala tangga muak ari ulu, sida apan lalu diduduk ke ba ruai dulu. Empulu seruai anak iya enda dasuh orang tama ke bilik dulu laban penatai seduai iya nya enda tau enda disambut ngena piring kali semilan. Udah temu miring nya baru seruai iya menyanak lalu dibai indai iya tama ke bilik diring ngena piring nya tadi. Udah nya semua bala ke bisi dia lalu disibur ngena tuak. Ukai nya baka ke pungkang ga tuak enggi sida tuba tu endang sigi semampai bisi belama. Sida bukai sekayu rumah nya pan. Sama bebaik ke tuak diri empu magang ngagai ruai tuba. Umas enggau pemayuh sida iya ke begempuru rami dia malam nya laban sida Lidam iya ke ari rumah Jimbau pengalu detan ke sida iya bemalam ba rumah nekia dia malam nya. Nyadi diatu kitai nikal enda jauh ke pun baru enda laban tadi uhh aku bisi madah mega sekeda kita nya bisi nanya ne nama kebuah empulu tak mansang kediri diri enda begulai ngusa nibung lebuh ke niki tadi. Pengawa nya endang ari atur nibung empu enggau aya iya Lidam. Seruai nya deka nguji sida neging serumah enggau orang ke datai ke iya baka ni gaya sambut sida iya lebuh sida iya meda siku indu tak datai kediri-diri nanya ka penyadi rumah sida iya. Nambah ke nya mega sida iya nya benung begau laban sida iya ngumbai munsuh bisi datai ba menua sida. Nya alai sereta sida iya datai ba palan pengetu ba munggu temedak. Kira ke nyau daging didinga kukuk manuk ari rumah. Dia sida iya lalu ngasuh empulu tu dulu bejalai. Bejalai kediri lalu sida iya entudi ari belakang beratika penatai empulu ba tengah laman. Nyadi dulu agi ari nya, sida iya mega dibai nibung ngetu enda lama laban iya deka ngambi aki iya kelukuk enggau ini iya puyu ke dasuh iya belalai ba selepak bandir Berawan enda jauh ari atas jalai. Datai nibung ba endur seduai iya dia ku jerita peda kenu kelukuk seduai puyu nyau sama ke garing nat kediri nganti nibung ke ngambi seduai iya. Nasit seduai bisi mai bekal pagi nya. Ti nadai bekal, bisi endar detat ke seduai iya lapar sehari-hari nya tadi. Nama deh nyau gaga meh seduai melaki bini tadi meda nibung datai ngambi seduai iya jalai bekinya ku cherita tu dah. Au enggai ke kita te nanya munyi ke ku tadi nama kebuah sida nibung sa Lidam tu enda sama penatai enggau Empulu. Oh lebuh Empulu ke bejalai mansang ngagai tengah laman mua rumah sida iya, bala sida nibung tu endang belalai ari dalam babas ba tisi jalai penai laban deka beratika ulah sida serumah lebuh Empulu tu datai dia. Nya meku cherita sereta iya sida iya maya iya deh ngemata ke ulah sida serumah nya bekelekik sida iya ketawa tang enda ingat dalam babas din. Sambil jengau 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 meda pengawa sida serumah nya ke nyau sekut pala tangga dia lebuh sida iya meda empulu da baruh din ba tengah laman. Ya nyelai nangka tu dulu au nya cherita iya ba tusun ke sekali tu tusun ke 71. Okey jadi tusun ke 72 nya nangkan ke tu mih ila anih irau kita datai aku udah nampung iya ba 72. Okey nyadi Nadai jaku bukai aku taja pa aku nya uhh bisi madah kediri pasal sebana orang complain orang ka bisi ti disebut kitai jaku ke pandak nya ngasuh aku badu meh sekeda sida nya tadi uhh laban ne sida iya nya nemu aku nya enda baka ke menya da nusi jerita tu nyau bisi lain da munyi iya. Nya alai ari nya sida iya nya bisi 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 nyebut meh ngansak ku tu badu tang uhh nya meh taja pia nya tadi udah bekau ku mansut ke jaku nya kai meh main ga komen orang kita meda deh ba komen ba ari baruh cherita nya ambi ke banding tu ba 71 ti lalu peda kita komen dia. Baka ni ku gaya jaku orang. Bisi ngasuh inya badu, bisi ngasuh anang gila ninga ke jaku orang ke dadak, orang ke palui nya ti enggai ninga nya. Awak ke iya kena ninga, kati ku kami ke ka tu pia ku jaku nya tadi. Ya. Jadi ila ku nampung jaku nya baru au nangka tu dulu kitai betemu ba Cherita Empulu tusun ti ke 71. Ku aku. Bye bye. Tabi bala peninga. Kita ke meda aku, kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat kuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga. Teguh.